Kakyebezi Robert Mugabe nigo maziina gangye, City Mayor ahabwa Mbarara City. Kandi turugire omu Christmas kandi twaza omu mwaka musya. Eky'okubanza, nimbatabaarusya omwaka omukuru kandi nimbendeza omwaka omusya ogw'enkumi ibiri abiri n'ena gubabeere ogw'obusingye. Twagumizamu twaza aha muhanda ogu turiyo nitushara right now, ogwa Rwobuyenje Abraham Road aha mpaho muri Mbarara City North. Bariyo nibashara omuhanda ogu kuruga aha Rwarubaya okukwatira kimwe aha muguuto orwa Rwobuyenje kurabira Abraham. Ekyo nikiija kuba nikicwekanisa n'ekicweka ekya Rwemiyaga. Abantu abo tibakatungaga ruguuto. Mbwenu oruguuto, turiyo nituta oruguuto ahu rwabaire rutakahikaga. Oruguuto orwabire rutakabahoga, Rwobuyenje Adram Road, oruguuto oru bariyo nibarwigura. Nk'oku muriyo nimureeba, nk'oku turiyo nitutambura, nafuna chance nashangaho omu road ke nintambura, namushanga ariyo narambura oruguuto oru bariyo nibigura. So twafunaho chance omu road, namugwaho aha, namugwaho. Reka tugambireho, tureebe oruguuto oru nk'oku barwigwireho kandi ndujoininga kukoma nkahi. Orwo oruguuto noreeba turiyo niturwigura, rukaba rutariho oru. Oru niturwongyera aha nguuto ezindi ezi tubaasize kwigura busya, nk'omuri Rwenjeru South orurikuza Katengyento n'ezindi. Oru orwa Rwobuyenje Adram Road n'oruguuto orurikuruga aha Rwarubaya ahu turi, kandi noreeba grader eriyo neeshara. Nituza kugyendera kimwe turagare omuhanda ogwa Rwobuyenje kuriya. Nakwetegyereza. Aba abantu ba Rwemiyaga aha rwagati bakaba batakarebaga grader neraba. So itwe nka city, kugira ngu turiyo nitwenda kuplanninga gye, tugira ngu aha naho tuhaconnecting. Mbwenu orikuza omu town, orikuruga Orubayo okwo, hati tikyakyetagisa kurabira Kwetorora omu kuza owa narabira Kanyankore. Aha nakwata Rwemiyaga, Aza nayambuka Rwobuyenje. Rwobuyenje, naragara Aha aha koransi. Minzani, naza omu town. So ekigyendererwa n'okusya abantu obuheereza. Nkagambira abantu ngu nyowe omurimo gwangye n'okukorera abantu nk'eki ekiriyo nikikorwa, n'okugaruka kubashuura kandi n'okubatamu ekitiinisa. Yes. Nanye mbire ntakubaasa kusitama nka akukora na NRM, kandi nitwe twine okurondora emirimo ya gavumenti, ahabw'okuba tukahurira ngu bakabaheereza sente z'okukora enguuto. Nikyo oreebire nkaitwe tureebe sente za NRM kwereza nzo omu kanso, city council ebaasize kuzikoresa gye, beitu ebaasize kugira emihanda endiijo ei ebaasize kuteekaho. Kwonka n'eky'amazima, emihanda eriyo neekorwa, ekikworeka ngu omwami Kakyebezi etaara ariyo naakoraho ebitakabahoga. So kwonka bateeraho omuhanda abataka. Faamu egi ebire eri faamu y'omuntu, city council n'okugishashura yashashura, kwonka yareeba ngu yateeraho abantu omuhanda. Mbwenu twenda kwebaza city council okubaasa kwigurira abantu omuhanda, kandi na President Museveni okubaasa kuhikiiriza eki yagambire, kugira ngu iweze omu mwanya gwona, entunguka neeza kukushangayo. Of course turiyo nitureeba entunguka eriyo nerumba abantu. Kandi turi aha ruguuto nirwo rumwe oru bariyo nibigura, kandi twashanga omushaija w'amaani, ekikongi nari ei bakweta enyomyo ya NRM, kandi nawe ariyo nareeba sente za NRM kubera ku bakuziteeka omu budget zikora. Nawe nakubayanjurira bagambire, then nawe abagambire oruguuto ku ruri nduza kujoininga nkahi, ndubaasa kubayamba ki nka aha kyaro aha, so tubaase kugumizamu. Mwebare munonga. Amaziina? Amaziina nibanyeta Yusufu Rwamahungu. Twine okushemererwa munonga, nitusiima gavumenti ya NRM, itwe nk'aba NRM, kureeba ngu nibatukorera oruguudo. Oruguudo nk'oru turikushangika ahabw'okuba n'oruguudo ruhango, kandi tushemereirwe. Abantu babaire bataine burabo, mbwenu hati oburabo bwareebeka. Abakazi babaire bataine h'okuraba nibaza kuzaara, mbwenu twashemererwa munonga kureeba ngu twatunga oruguudo oru. Abantu babaire nibatuura nk'omu island. Mbwenu twine okushemererwa munonga, nitusiima gavumenti ya Museveni, nitusiima kanso, Meeya Kakyebezi, nitusiima na Meeya Kyabwisho na n'abandi abeebembezi baitu boona. Beebare kututeeka omu bajeti bakatukorera oruguudo rurungi orurikuhaisa gavumenti ya NRM ekitiinisa. Oruguuto oru rukaba rutwireho oba n'oruguuto rusya? Turiyo nitwigura busya, twaturaho ekihandagazi, tihakazagaho oruguudo. Yes, hati oruguuto oru nitureeba niruruga Kyarwa Buganda kandi rugumizamu aha. Hati rwija rujoininga nkahi? Oruguudo oru turwesire Kakiika Adram Road. Kakiika Adram Road. Niruruga omuri Kakiika, rukwata Adram, rwija rujoininga Rwobuyenje South, rwija rujoininga Nyakiziba omuri Rwebishuri. Nahabwekyo ni road network erikuza kuyamba abatuuze ba Rwobuyenje, aba Nyakiziba hamwe n'aba Adram na Kakiika. Imwe nimureeba ngu eki Meeya Kakyebezi eki ariyo naakora nari ebi ariyo naakora, nimureeba ngu oruguuto oru rwine eki rwayongyera aha ntunguuka y'abantu ba Very much. Abantu nibenda kutunguuka, nibenda kutwara ebihingwa byabo, nibenda kukora buri kimwe. Abantu nibaza kutunguuka, entunguuka yabaho ey'amaani. Ndi omutaka wa kunu kandi Seero egi nzaariirwe neeha? egi seero ni Rwemiyaga. Omuhanda ogu nguruga Ogu omuhanda niguruga kutandikira aha muhanda ogwaza Rubaya gukagumizamu mpaka Rwobyenje gukagaita na Koranorya. Yes. Kwonka ku nahika haaha haine ekintu kimwe ekyanteganisa. Yes, Nikyo nkiiwe omuhanda omutaka. nkanye omutaka nyowe nzaariirwe aha. Buri kimwe kyona ninkimanya ekyaha. Ekyanteganisaho n'abo abaizire abaijaija bakagura kunu kandi bakenda kuteganisa kugira ngu bakenda kuhamanya munonga kusinga itwe kandi abazaariirwe omu. Yes. Itwe ogu omuhanda tutuuraho omuhanda gwa fuuti ina. Ku twashutamire nka nk'abagaiga ahakuba abagaiga nibafunamu nyowe nkanye tinkafunamu omu muhanda ogu ahakuba turi abagaiga hati bashara omuhanda bateekaho oruguuto. Eki ogamba bo nibafunamu ahabw'okugira ngu baine Bo emotoka. nibafunamu ahabw'okugira ngu baine emotoka n'ekindi baine eitaka rihango. Yes. Hati omuhanda gwarabaho eitaka ryabo nirigira value. Nyowe tinyineyo eitaka rihango ekiri aho nyowe nimba nyineho aho enju. Kwonka bata hati abo abagaiga baareeta enshonga ey'okugira ngu omuhanda gutakarabaho ngu itwe tutakabona omuhanda. Hati twaba tutabwine muhanda bo abarabakorere nibaakora bankahi? Nk'oku orikuhareeba ahantu aho nihabi Ni habi, ni habi. Kwonka hati ku baasazireyo, ogu n'ogu ariyo naagira ngu basazire fuuti ina. Kwonka Tibazisazire. ogwo omugaiga ariyo naakayana, iwe ku orikuba nooteeka, ku, nkaimwe oku muriyo nimuraba omu kahanda kaanyu k'ebigyere, nooteekateeka ngu batwireho fuuti nka zingahi? Nari ezirugire aha sayidi ey'ogu n'aha sayidi endiijo. Mbwenu nimwihayo efuuti nka zinga zingahi? Webare munonga kumpereza akagisha aka, nangwa kyaba gye. Ekyo ekintu nikishoboorora kuba ndi omutaka wa aka kantu ogwo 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 owaaha niwe agabire omuhanda muhango Owa side egi. owa side egi agabire omuhanda muhango kwonka nawe yaagira mbwenu mazima naagabira omuhanda muhango n'ogu nawe bamwiheyo fuuti ibiri mbwenu nyowe nindeeba ariyo naakayana ahabwa fuuti ibiri hoona mazima fuuti ibiri n'obu orikuza kuziika tibakuziika mu fuuti Nooreeba eki ekyanga kyona oku orikukireeba abantu baabaire bataine access kuhika omu maka gaabo kandi ensi eriyo neetunguuka eboneire abantu bariyo nibombeka amaju kwonka tibaine materials baaba nibaza kwombeka nibazeekorera aha mitwe. Mbwenu ekyaro kikozire orukiiko kandi kyashaba kanso, aba city kanso baatwikiriza naitwe nka divijoni twija twarambura ekyanga eki abataka baikiriza ngu oruguudo rurabe omu mataka gaabo. Baakora n'ekihandiiko baakireeta. Mbwenu tutambura gye tutaine buzibu kwonka kandi twasangamu ekizibu ky'abakama ahu tutandikiire oruguudo aba ba za faamu kandi benda kututeganisa bariyo nibaremesa kwonka noora omuntu wa buriijo we naikiriza ati oruguudo rugyende akataka kangye bashareho kagyende nambwenu nikyo turiyo nitukora kwonka naho nituza kuhatereeza twikirizane nabo tureebekye ngu oruguudo rwagumizamu rwakora abantu baafuna emihanda. Eky'okubanza omuhanda ku guraaze haaha wakapoloti aka nikagura miriyoni itaano nikaza kuza aha miriyoni ikumi. Rujoyininga rw'obuyenje turi aha tractor nayehikiraho. Nikyo kuba ningambira abantu twaba nitugamba tuhike aha ground tureebe ebintu ebikukorwa mazima biriyo. Bambagamba enguuto ngu bariyo nibakora enguuto, enguuto ziriyo kwonka hati obu n'obujurizi bw'amaani tractor nimugireeba bariyo nibashara enguuto, ekiriyo nikiigura enguuto so nahakwija tractor endiijo erikwija kutereeza tukareba ngu omurimo mazima gwatambura gye munonga. So ebi ebi n'ebibara by'omwami Omuroodi Kakyebezi ebi abaasize kukorera abantu. N'ebintu bingi ebiriyo ebi turikwija kujuura kureeba n'amazima. Kakyebezi omu bisanja omu myaka ikumi haine ebi ataireho ebisya ebyabaire bitariho. Hati turi omu bintu ebisya byonka tarimu ebikuru. So nimureeba oru oruguuto n'oruguuto orubaire rutariho kwonka hati bariho barutaireho. So ekirikumanyisa ngu hariho n'ebindi ebi ndikuza kugyenda nindonda nindonda ahakuba nigwo murimo gwangye kurondoora Ni biki omu bisanja ikumi Omwami Robert Kakyebezi Etaara ebi yabaasize kukorera Abanyambarara? Beitu byo biri nkahi? Nibireebwa? Naazikoresa. So nitureeba ngu omurimo guriyo nigugyenda bukwaku, bariyo nibakora omu North, tractor endiijo eri omu South, nituteekateeka mazima ngu Mbarara yaitu neeza kuba kurungi munonga. So Abanyambarara mugire okuhama, mugire amatsiko, Omuri Kakyebezi na Purezidenti Museveni na nrm ebintu nibikorwa step by step ni mpora mpora. Kandi akankiriza ebi ebintu nkabaasa kubiteeka aha mbeho. Abandi nibanga ahabw'okuba nibaba bainemu obushomankuzi kwonka n'omuntu omwerufu, n'omuntu arikukorera aha mazima. So niyo egi tractor Nitwija kukimanya, nituza kumanya amazima, abakugamba ebishuba n'abakugamba amazima ni baahi. Ebintu biriyo nibikorwa omu site kwonka imwe abantu ba nrm nimwe abakwetwara ngu nimugambirira nrm. Timukuhika aha ground kureeba ebintu ebi bakozire n'ebi bariyo nibakora n'ebi bakuteekateeka kukora, ebi baataire omu budget. Sente ezi baabahaire ezo sente trillions one billion y'okukora enguuto ebyo eriyo neekora? So nibyo turiyo niturondoora nka nyowe Herbert Giiti nibyo ndiyo nindondoora nka sipiika wanyu ou mwaturasitingire mukandonda kandi nk'akagambirizi. W'ekibiina kya Mbarara NRM Mobilizers ekugaita byona byona ebibiina byaki ebibiina bya bya kurondera purezidenti akarooro. So ninye sipiika wanyu omurundi omu mwaronzire kandi omurimo ndiyo ningukora mazima omurimo turiyo nitukukora. Nibyo nabire nimbagambira ndikubagambiraho omukyarakazi Honarable Rita nahika kunuya buri omwe weena ariyo namuherera obujurizi buri omwe nagira ati ogu omukazi tukamureebaga Honarable Rita tukamureebahoga n'omukozi wa n'omukazi w'amaani kandi w'omukozi so ebi akozire nabyo nibyeyoreka so mureke tugume tuhagire abantu nk'abakutureetera entunguuka. Hoona reeba Rwiita akaija, entunguuka agireetsire abantu baasiima. Kakyebezi yaija nawe nabire akaija ari musya, entunguuka agireetsire twasiima. Mbwenu mugume mwiheho akahararo abantu bongyere ebisanja ebisanja ebisanja. Kakyebezi hati twamwongyera ebisanja nka bina, ogwo nitumuhuumuza aho. Rwiita twamwongyera ebisanja nka mukaaga, ogwo nawe nitumuteeka aho. Purezidenti twamwongyera ebisanja ebindi nka bina, ogwo nawe nitumwegyeka aho. Hee nitureeta Kainerugaba Muhoozi nanka Kainerugaba Muhoozi.